Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze. Vjerovatno se mnogima od vas desilo da želi neku biljku, ali biljka je preskupa ili je jednostavno nema u ponudi u mjestu u kojem živite. I onda dobijete jednu reznicu, posadite je, stavite na ožiljavanje i strepite na njom hoće li se ožiliti. Jer obično od jedne reznice dobijemo jednu biljku i ako taj put ne uspijemo, ostajemo i dalje bez te biljke. Znači od jedne reznice obično dobijemo jednu biljku. Ovo je hortenzija koja je u negrijanom plasteniku bila, malo prije sam je unijela, kod mene je temperatura ispod nule, listovi su promrzli, ali sam je unijela samo da vam pokažem. Ili recimo ovu reznice ruža, do malo prije je bio snijeg na njoj, zemlja je smrznuta i nju sam unijela samo da pokažem. Da iz jedne reznice obično dobijemo jednu biljku. Ovo su hortenzije koje sam stavila u vodu. Imam druge koje su u zemlji. One u zemlji izgledaju puno bolje naravno. Ovi moraju po svaku cijenu u zemlju. Korijen je već davno se razvio, ali eto to sam propustila da uradim i da ih posadim. Razmnožavanja grmlja ili voća ožiljavanjem reznica. Treba naglasiti da postoje 3 vrste reznica, a to su zelene, poludrvenaste i drvenaste reznice. Zelene reznice su reznice mlade koje imaju zelenu stabljiku i one se najčešće ožiljavaju od proljeća do ljeta. Poludrvenaste reznice dobijemo iz grana, ovogodišnjih grana, koje su na početku drvenaste, a vrh im je zelen. Potom ih možemo prepoznati. I one se najbolje ožiljavaju u avgustu mjesecu. I na kraju drvenaste reznice, to su reznice od prošlogodišnjih grana. I njih je najbolje ožiljavati u novembru mjesecu. Ali one tek u proljeće počnu puštati korijenje. Ove reznice se mogu staviti u frižider, znači odrežemo ih u novembru, zamotamo u vlažnu papirnu salvetu, stavimo u vrećicu i u frižider. I u proljeće posadimo ih u zemlju i one će početi puštati korijenje. Ovo vrijeme ožiljavanja različitih reznica tokom godine koje sam navela, ono se odnosi na ožiljavanje vani. Međutim, ako imate prave uslove, reznice možete ožiljavati i zimi. Za početak sam odlučila da ožilim reznice drvenastih božura i reznice ljetnjeg jorgovana, Flower Power ili duga, to je onaj narančasti ljetnji jorgovan, i reznice žutog jorgovana. Ljetnji jorgovan koji mi raste u ovoj maloj bašti uz stan je ogroman. Jedne godine sam propustila da ga orežim i on je toliko narastao da ja sad njega uopšte ne mogu orezati s običnim makazama koje koristim za orezivanje grmlja. To u proljeće mora biti neko snažniji da to uradi ili da uzmem pilu pa da pokušam tako da ga skratim. Znači uzela sam reznice od tog jorgovana i reznice žutog jorgovana iz velike bašte. Pored toga, prije jedno mjesec dana sam pokazala kako sam kalemila drvenaste božure. Za drvenaste božure su mi samo trebali vrhovi grana koji imaju pupove. Međutim, ja sam odrezala jako velike grane. Taj drvenasti božur je jako velik i svake godine pod težinom snijega pucaju grane. Zato sam ja odrezala par grana da ga rasteretim i te grane sam ovaj put iskoristila za ožiljavanje.
Sad želim da vam pokažem način kako iz jedne reznice dobiti više biljaka. Znači uzmete reznicu, skinete joj koru na par mjesta i vodoravno položite u saksiju. Prve reznice koje sam ožilila, u stvari koje sam stavila na ožiljavanje, stavila u perlit. Perlit je sterilan, ne moram se brinuti zbog mušica u toku zime i posuda u kojoj je perlit ne mora biti šuplja. Znači dovoljno je da je perlit vlažan, a to možete postići onom špricaljkom. Ne morate zalijevati kao što se obično zalijeva zemlja. Ako koristite zemlju, onda uzmite saksiju koja ima rupe na dnu. Da voda otiče bez obzira je li je zalijevate tom špricaljkom ili sipate jednostavno vodu da bi spriječili plijesan. Dobro je da, u stvari obavezno je da uzmete saksije s rupama. Preko zime izbjegavam ožiljavanje u zemlji. Nisam se prije pobrinula, ali da sam mislila na to prije snijega, uzela bi i mahovinu, jer je mahovina jako, jako dobra za ožiljavanje. S mahovinom sam ožiljavala listove streptokarpusa i to je perfektno funkcioniralo. I ovo su moje reznice koje sam ja stavila na ožiljavanje u perlit. Reznice su počele puštati korijenčiće i nadzemni dio. Ovo mislim da je drvenasti božur, mada nisam sigurna. Znači ovu reznicu poslije samo treba ovako otkinuti i posebno posaditi u saksije. Ja to moram što prije uraditi ili početi prihranjivati ovaj perlit, tako da biljke se ne počnu sušiti. Ovo je jedna reznica. Kod mene je hladno, snijeg je pao, zemlja je smrsla. Ali kod vas, kod kojih je još nešto toplije i želite se okušati u ovom načinu ožiljavanja reznica, to možete i sad uraditi. Samo obratite pažnju na to da uzmete grane od ove godine. Lako ćete ih prepoznati, one su na početku drvenaste i gore na vrhu zelene. Taj drvenasti dio uzmite. Ja sam uzela i starije reznice i vidim, izgleda da će sve to biti u redu, ali je bolje da uzmete reznice od ove godine jer se puno lakše ožiljavaju. Ako pokušate, sretno, radovalo bi me da mi napišete
jeste li uspjeli, kakva su vaša iskustva, jer moj cilj je uvijek bio i sad jeste da pomognem drugima, da prenesem svoje iskustvo na druge, na sve one koji vole biljke, koji vole cvijeće, grmove, prirodu. I to je bilo sve za ovaj put. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.